First, we will listen to the story by translating it into English sentence by sentence. Then, we will watch the animation film and try to understand it. Let's begin. Aika era una joven tranquila. Tenía la piel blanca, el pelo largo, liso y negro, y unos ojos marrones muy brillantes. Vivía sola en un pequeño apartamento y trabajaba en una librería del centro. Le gustaban los libros antiguos, el café caliente y los días de lluvia. Un sábado por la mañana, Aika caminaba por una calle poco conocida. Buscaba una tienda de segunda mano. Le gustaba descubrir cosas viejas. De pronto, vio un pequeño cartel que decía, Tienda del Tiempo. Le pareció curioso y entró. Dentro, el lugar era oscuro y lleno de polvo. Había relojes viejos, cámaras antiguas, libros rotos, y en una esquina, una máquina de escribir muy vieja. ¿Cuánto cuesta?, preguntó Aika al señor de la tienda, un hombre mayor con gafas redondas. Esa no se vende, dijo el hombre. Pero si realmente la quieres, puedes llevártela. Solo debes tener cuidado con lo que escribes. Aika sonrió. Pensó que era una broma. Dio las gracias, tomó la máquina y volvió a casa. Esa noche, con una taza de té, Aika puso la máquina sobre su mesa y comenzó a escribir. Mañana encontraré una rosa roja en mi puerta. Terminó la frase, se rió un poco, y fue a dormir. Al día siguiente, cuando abrió la puerta de su casa, vio una rosa roja sobre el felpudo. Se quedó sin palabras. No puede ser, dijo en voz alta. Pensó que tal vez era una coincidencia. Decidió probar otra vez. Esa tarde escribió. Mañana, lloverán globos azules desde el cielo. Y al día siguiente, al salir de su trabajo, vio como decenas de globos azules caían del cielo. Las personas en la calle aplaudían y tomaban fotos. Aika no podía creerlo. Los días siguientes, escribió cosas pequeñas, que el café del bar fuera gratis, que una amiga le llamara, que un gato blanco apareciera en su ventana. Todo se hacía realidad. La máquina era mágica. Pero un día, Aika cometió un error. Después de un mal día, se sentó frente a la máquina con enojo. Sin pensar, escribió. Mañana, todas las luces de la ciudad se apagarán durante la noche. Y así fue. A las 8 de la noche, toda la ciudad quedó en oscuridad. No había luz, ni internet, ni teléfonos. La gente salió a la calle con linternas. Algunos estaban asustados. Aika se sintió culpable. ¿Qué hice?, se preguntó. Solo quería un poco de silencio. Intentó borrar la frase, pero no había tecla de borrar. No había forma de cancelar lo escrito. Decidió escribir otra cosa para arreglar el problema. Mañana, los técnicos arreglarán toda la electricidad y todo volverá a la normalidad. Y, como siempre, al día siguiente, los técnicos trabajaron muy rápido y la luz volvió. Pero Aika ya no se sentía tranquila. Entendió que la máquina era peligrosa. Desde entonces, usaba la máquina solo para cosas buenas y pequeñas. Pero un día, escuchó en las noticias que una niña había desaparecido en el parque. Aika tenía miedo, pero también quería ayudar. Esa noche, escribió con cuidado. Mañana, la niña del parque será encontrada sana y feliz por la policía. Y así ocurrió. La niña apareció sentada junto a una fuente, sin heridas, solo un poco cansada. La policía dijo que fue como un milagro. Después de eso, Aika pensó, tal vez puedo hacer el bien con esta máquina. Comenzó a escribir cosas buenas, que lloviera donde había sequía, que las personas enfermas se curaran, que los animales perdidos regresaran a casa. Pero con el tiempo, comenzó a sentirse cansada. Cada día alguien necesitaba algo. Recibía mensajes, llamadas, cartas. Nadie sabía su secreto, pero todos pedían milagros. Una noche, Aika lloró frente a la máquina. No soy Dios, dijo. Solo soy una chica con una máquina vieja. Entonces escribió. Mañana, la máquina dejará de funcionar y nadie la recordará. Al día siguiente, la máquina no respondió. Escribió muchas frases,
pero nada pasó. Era solo una máquina vieja otra vez. Aika la guardó en una caja y la subió al altillo. Se sintió triste, pero también libre. Ese día salió a caminar, respiró hondo y vio como un niño ayudaba a una anciana a cruzar la calle. Sonrió. Tal vez el mundo todavía podía cambiar, sin magia. Now, we'll listen one more time without translations and subtitles, and try to understand. We already know the story. Aika era una joven tranquila. Tenía la piel blanca, el pelo largo, liso y negro, y unos ojos marrones muy brillantes. Vivía sola en un pequeño apartamento y trabajaba en una librería del centro. Le gustaban los libros antiguos, el café caliente y los días de lluvia. Un sábado por la mañana, Aika caminaba por una calle poco conocida. Buscaba una tienda de segunda mano. Le gustaba descubrir cosas viejas. De pronto, vio un pequeño cartel que decía, Tienda del Tiempo. Le pareció curioso y entró. Dentro, el lugar era oscuro y lleno de polvo. Había relojes viejos, cámaras antiguas, libros rotos, y en una esquina, una máquina de escribir muy vieja. ¿Cuánto cuesta?, preguntó Aika al señor de la tienda, un hombre mayor con gafas redondas. Esa no se vende, dijo el hombre. Pero si realmente la quieres, puedes llevártela. Solo debes tener cuidado con lo que escribes. Aika sonrió. Pensó que era una broma. Dio las gracias, tomó la máquina y volvió a casa. Esa noche, con una taza de té, Aika puso la máquina sobre su mesa y comenzó a escribir. Mañana encontraré una rosa roja en mi puerta. Terminó la frase, se rió un poco, y fue a dormir. Al día siguiente, cuando abrió la puerta de su casa, vio una rosa roja sobre el felpudo. Se quedó sin palabras. No puede ser, dijo en voz alta. Pensó que tal vez era una coincidencia. Decidió probar otra vez. Esa tarde escribió. Mañana, lloverán globos azules desde el cielo. Y al día siguiente, al salir de su trabajo, vio como decenas de globos azules caían del cielo. Las personas en la calle aplaudían y tomaban fotos. Aika no podía creerlo. Los días siguientes, escribió cosas pequeñas, que el café del bar fuera gratis, que una amiga le llamara, que un gato blanco apareciera en su ventana. Todo se hacía realidad. La máquina era mágica. Pero un día, Aika cometió un error. Después de un mal día, se sentó frente a la máquina con enojo. Sin pensar, escribió. Mañana, todas las luces de la ciudad se apagarán durante la noche. Y así fue. A las 8 de la noche, toda la ciudad quedó en oscuridad. No había luz, ni internet, ni teléfonos. La gente salió a la calle con linternas. Algunos estaban asustados. Aika se sintió culpable. ¿Qué hice?, se preguntó. Solo quería un poco de silencio. Intentó borrar la frase, pero no había tecla de borrar. No había forma de cancelar lo escrito. Decidió escribir otra cosa para arreglar el problema. Mañana, los técnicos arreglarán toda la electricidad y todo volverá a la normalidad. Y, como siempre, al día siguiente, los técnicos trabajaron muy rápido y la luz volvió. Pero Aika ya no se sentía tranquila. Entendió que la máquina era peligrosa. Desde entonces, usaba la máquina solo para cosas buenas y pequeñas. Pero un día, escuchó en las noticias que una niña había desaparecido en el parque. Aika tenía miedo, pero también quería ayudar. Esa noche, escribió con cuidado. Mañana, la niña del parque será encontrada sana y feliz por la policía. Y así ocurrió. La niña apareció sentada junto a una fuente, sin heridas, solo un poco cansada. La policía dijo que fue como un milagro. Después de eso, Aika pensó, tal vez puedo hacer el bien con esta máquina. Comenzó a escribir cosas buenas, que lloviera donde había sequía, que las personas enfermas se curaran, que los animales perdidos regresaran a casa. Pero con el tiempo, comenzó a sentirse cansada. Cada día alguien necesitaba algo. Recibía mensajes, llamadas, cartas. Nadie sabía su secreto, pero todos pedían milagros.
Una noche, Aika lloró frente a la máquina. No soy Dios, dijo. Solo soy una chica con una máquina vieja. Entonces escribió. Mañana, la máquina dejará de funcionar y nadie la recordará. Al día siguiente, la máquina no respondió. Escribió muchas frases, pero nada pasó. Era solo una máquina vieja otra vez. Aika la guardó en una caja y la subió al altillo. Se sintió triste, pero también libre. Ese día salió a caminar, respiró hondo y vio como un niño ayudaba a una anciana a cruzar la calle. Sonrió. Tal vez el mundo todavía podía cambiar, sin magia.